Area bo, Porbolosora, iye, Tole Adamo mondir area bo. Ekkan ole mor boj. Te ubo olode mor bej, ei tara haragat ande. Mondiran ole iye, e bojor jarale khulibe, mone hole more contact guri pariba. Mor bek sotrun. Mor dokke sugi odok, hono sotru no thadok. Rog bedi nok tarar, bipodot no pottok. Ja sompotti thebok gori, suge tara thadok. Suge tara thadok. Ja kormo thebok gurinei, ecche hono dugo mondiro no aro pottok. Sorat pati mane, iye ashirbad goccho, te aro mui, iye Ganga matun ashirbad magi, jate jadi gom ong pa, ejo ekkena dole dale guri gom noi, hintu doran eje bej, ei doranotte-yo mui bor magim, iye doran noi do. Bek sotto bek prani, jei debeda agon. Sotru neye odok tara, no pottok bipodot. Hey dosto, good evening ecche. Aro ekko nuo video loi tomaidu dega olunge. Te ecche ole ei video bo mui ingele balok bilon olo osuk oyonge. E osugot hi oyong, bej duk pangor hene. Bhogoban Buddho iye batti manno. E se battigun mondirot aro Ganga ma sorat manno. E te mui se battigun angebalotte mui jangor. Te ekke gom oyong, suk oyong. Bhogoban Buddho ar Ganga ma ashirbad gurinei, te aro tar poredi borjon iye boiddo sigucche gocchon. Tara ashirbade mui gom oyong, te ekke mui iye jen manno sen mui serebatte iye jangor. E sot mui tomare degem aro mondirot jangotte ama Korbalosora mondirot. Obo thago. Obe, mombatti ek packet sang. Idu aide mombatti agon de. Mombatti. Iye mombatti ek packet lolo. Just mondirot ole tinno angem. Te sorat tinno anem. Iye mondirot pele. Manje ange paribek. Te hi hom, mui ingele hoi din olo osugot elung. Osugot elung. Senotte mui batti manno mondirot aro hi hom, sorat. Ei se batti maninei iye, sigun angebatte ecchong mui. Te ene ene tomare mondiro area bo degangor. Iye pul mondiro area bo, ama Korbalosora, iye, Tole Adamo mondiro area bo ibe. Te iye olode, iye, batti angai tungede, da. Batti angai. Ibe ole mor boj. Te ubo olode mor bei. Jade. E tara haragat ande. Salam gori ei tin gunanire, nitto ami pujo gori ega sitte mone. Ei salam. Iyen mondiran ole iyen tulon. Ebojor jarale mane tulibek. Mone hole bol dile, iye more contact guri pariba. Iye tenga bol dibe, nahi na ham bol dibe. Iye pul mondir oyede aro. Hoi oi jai. Sadhu, sadhu, sadhu. Satogiri joggo nange nomo nang gorinei. Asurendra tassa holo At jur gurinei. Serjon debogon ei hola Bhogobato gori. Indro rajai orohot holo salam gori pori. Mohabrahmai salam gollo Samma Sambuddhassa. Atto jone pacchen nang loi salam gorila. Sittun dori jujanana pogodang oi gelo. Gojen Buddho udije ami juju dilong. Ei salame, ei punyoi, ei gyanor darai bek dukkani, bek lupani. Te ekko battigun mui tinno nim, tinno pile dijem. Batti hom tan, senotte hi oi, mui ar surat angi pemboi, senotte ar tinno nejem. Te mui igun hini annong, mui ittun mondirottun no anong. Te iyot batti anne batti ecche de para. Te iye, tinno mondirot angeyong, te tinno nejangor mor iye sorat manne agon, ei sorat tinno angboi aro. Te mondirot tinno angeyong, mor osuk jokka oyong, mui sokke thik se duk pangor hene, mui se battigun mannong, te sigun ecche sirengotte aide. Te mone gorong video bo jate gom lagibo. Te iyen ole amar Mizoram CADC Korbalosora Tole Mondiro area bo. Te iyen hi anney? Batti angai. Batti angai. Oh, iyo, umuli je manuchun degong, tara batti angai to. Te iye tara loge ekko. Te obo, iye mui ei poredi sorat batti angem bodi sen degem bodi. Te ecche mui mondirot aro sorat batti angem, Buddho Dhormo Songho iye sorat aro mondirot mui tinno tinno batti angem hoyong mannong. Jokke nahi osuk elong mui sokke. Ejo hintu heyegan pul hengeda tumi degi paror, ejo pokka no ong. Senotte ejo video un ekko lagibo bol. Hiyegan ekka hengeda oyong. Hiye no barer ejo. Te hi hom mui ei battun angenei tumiyo ashirbad goccho. Te aro mui Gonga mattun ashirbad magim, iye, jate jadi gom ong pa, ejo hintu, iye, ekkena dole dale guri gom no ong. Te hintu doran eje bej, iye, doranotte yo mui bor magim, iye, doran no edo, mane ekka dor gorede siyen ejede mono sittobot. Te senotte mui hi hom, iye, siyen bor magim Gonga mattun, haje suge sandiye thang pa, te aro se doran no eje pa, senotte mui bor magim, obo. Iyo jormot jinghani te suge gongi jai. Songhore je seba gore, dugo met no pai. Iyo jormot jinghani te suge gongi jai. Ei salame, ei punyoi, ei gyanor darai bek dukkani, bek lupani jene hoi oi jai. Bek dukkani, bek lupani jene hoi oi jai. Te hi hom, ikko goro jangoloi, te mondirot angeyong, te tar poredi iye sorat angelunge, Ei surat angana poredi mui video bo bej lamba no gurim. Iyot sej guri dim. Te bekkune ashirbad goccho mui more. Mui ejo bol nei. Ei bol udibatte olode mui jate jem pang sen hedung. Te ejo bol nei. Te hi hi ha puribo ekka comment goccho, comment-ot janeyo. Te bekkune suge thakko. Te mui ei poredi video bo sej guri di. O bekkunore bye bye. Rajai orohot holo, salam go.